Sad ide malo dalje, pa kaže ovako. Kako se može znati da neko živi sa nadom u Boga, a ne uzda se u sebe? A i kaže da provjerimo. Se ti stvarno nadaš u Boga ili se ipak uzdaš u sebe? Jer vidite, Sveti Otac hoće da nas dovede do potpune pobjede. Ne ono malo, 15 minuta te raspoloži, zavedete svojim lažnim osmijehom i puštite onda nizvodu. Ne. Znate, Sveti Otac hoće da te vodi do kraja, do pobjede, vodeći računa o svemu. Pa kaže, ajde da provjerimo, ako je već bitno nadati se, ne u sebe nego na Boga, ajde da provjerimo imamo li baš takvu nadu. Pa kaže ovako, neki samouvjereni ljudi misle da su svu nadu položili na Boga, a u stvari nisu. U što se sami mogu uvjeriti kad posmatraju sebe poslije pada. Ta reakcija neposredno posle nekog pada, sad govorimo o padu i o tako na liniji duhovnog kretanja, tako u duhovnom životu, po tome se vidi ima li nade i je li ostala nada u sebe. Kako reaguješ kad padneš? Primjera radi, vezao si neko vrijeme, držiš se posta, molitve i liturgije i onda malo i op, neđe se recimo napiješ, proklizaš na taj način ili neki drugi. Sad, da ne navodimo sve moguće kombinacije. Da vidimo po toj reakciji da li je nada i dalje jaka nada u sebe ili si se ti stvarno prepuštio Bogu. Poslije pada se prave mjerenje. Ili recimo ako je gordost u pitanju, mjerenje, duhovno mjerenje posle uvrede i poniženja. To je sinajski termometar. Uvrijedi ga i odmah ga mjeri. I to mu je temperatura. Ovo drugo kad se ono ladi i poslije kad se vi izmirite, to ništa, to ne valja, na to nema da računaš. Nego čim ga uvrijediš, tu ga mjeri i to su ti najprecizniji rezultati. Mada sinajski mjerači tako odavno nisu više upotrebi. Anič? A možda i bolje da ne mjerimo njima temperaturu, jer da je bilo najbolje da se pokupimo, pogasimo reflektore, nešto se malo poslužimo i idemo kućama i kelijama, je li tako? Ako, ajde. Da se nadamo da ima nade. Kaže, ako žale što su pali, prekorijevaju sebe, ali istovremeno i govore, učinit ću, vidite, ovo su sad nijanse, ovo su već nijanse, kaže, učinit ću to i tako ću zagladiti posljedice pada. To je pomisao, da zagladim posljedice pada, da se to ne vidi. No, kako bi se reklo da se to malo onako izgituje, je li tako? Malo ćemo to izgitovati, neće se, kaže, vidjeti da smo pali. Ta potreba da to bude tako savršeno i tako, bez mane. Kaže, učinit ću to i tako ću zagladiti posljedice pada. To je, takvo razmišljanje, to je siguran znak da su se i prije pada uzdali u sebe, a ne u Boga. I ukoliko je njihova tuga zbog pada veća i neutješnija, kako je to moglo da mi se desi, i onda, znate,
razmišljanje u tom pravcu, utoliko je sigurnije da su se previše uzdali u sebe, a vrlo malo u Boga. To je reakcija gordosti. Gdje to da mi se desi? Promašimo za pjevnicom u službi, ne znam, ovamo, onamo. Gdje to da mi se desi? Da posle, kako da zagledimo posljedice tog pada ili te situacije? Kako da vratimo tu dobru sliku o sebi i drugima? To su ta obilježja bolesnog duha, bolesne duše. Ko pak ne računa sa sobom, nego se uzda u Boga, taj se i kad padne ne čudi mnogo i ne predaje prevelikoj tuzi, jer zna da se to dogodilo zbog njegove slabosti, a još više zbog njegovog neuzdanja u Boga. Te poslije pada povećava neuzdanje u sebe i stara se da udvostruči i poveća smirenu nadu u Boga. Otprilike, pa ja kad sam ovako pao, pa ja mogu da padnem na 1000 sličnih načina. I mene od ovakvih padova i sličnih samo Bog može da sačuva. I evo, taman mi je ovo dobro došlo, da se još više prepuštam i volji, i promišljanju, i sili Božjoj, a ne samome sebi. Koristi priliku i napreduje duhovno. U nadi napreduje. Kaže, volio bih da o svemu ovome razmisle ljudi koji smatraju sebe duhovnim i punim vrlina. Jer i u ono vrijeme, a Sveti Nikodim je bio svjedok, bilo je dosta ljudi koji su, čak i na Svetoj gori, koji, nažalost, ne koristeći provjerene mape svetih otaca, razvijajući se i vodeći se svojim pomislima, prilično su zalutali na tim duhovnim stazama, odnosno stramputicama, i došlo je do izopačenja u tom nekom prejemstvenom smislu i umetnule su se neka ljudska predanja. Ma ko ti ljudi da su bili, mogli su to biti starci iz skita Svete Ane, starac ovaj, starac onaj, međutim Sveti Nikodim kao veliki poznavalac svetootačkog predanja i učenja crkve vrlo jasno i vrlo brzo je mogao da sagleda ta odstupanja i nije štedio priliku da im skrene pažnju na to. Zbog čega je bio izložen i ne malim napadima i nevoljama, međutim u pitanju je bila zdrava revnost za istinu Božju. Pa i ovom prilikom on kaže, volio bih da o svemu ovome razmisle ljudi koji smatraju sebe duhovnim i punim vrlina. Kad oni padnu u kakav grijeh, muče se i tuguju i nigdje mira ne nalaze. A kad se zamore od tog mučenja i žalosti, koja kod njih dolazi jedino iz samoljublja, ne iz pokajanja, odlaze opet pobuđeni samoljubljem, pazite sad ovo, duhovnom ocu. Ovo se kao vodi pod tajnom ispovijesti i pokajanja, a zapravo je jedno duhovno lukavstvo, veliko duhovno lukavstvo i veliko izopačenje. Odlaze pokrenuti samoljubljem duhovnom ocu da se oslobode tog tereta. I da bi se olakšali, eto sad su, pali su, namučili su se, to su nekako jedva iznijeli, međutim, samoljublje ne da mira i onda kažu, u redu, poći ću, to ću da ispovidim, ali zašto? Da bi se naslada samoljubljem i tim doživljajem sebe bez grijeha, u velikoj svetosti, u velikoj vrlini povratilo. Jedno veliko lukavstvo.
A to je, kaže Sveti Otac, treba učiniti odmah poslije pada. I to ne zbog čega drugog, već jedino iz želje da se što prije opere nečistoća grijeha kojim se ožalostio Bog i da se dobije nova snaga protiv sebe samoga u svetoj tajni pokajanja, a ne da se nabijemo snagom samoljublja u daljoj borbi za osvajanje novih duhovnih medalja i trofeja. Znači, to je vrlo važno. Je li ovo, ajde ovako, ulazimo ovaj gušći prostor, ali je li ovo donekle razumljivo? Je tako? A ne, no nije, pošto nemamo ovo iskustvo, a ja ću. A ovo je naš opit. Ovo Sveti Otac direktno nama govori. Ali sa nadom da ćemo ga razumjeti i da ćemo se pokajati.